Non sei un persona quasi. Aia! Hai colpito! E sei stato! Ma che roba sta l'ubita? Ai, va bene. Ai, amati vita, Italia! Conta che passa palo non conti là. Limonata, pio colata. Tu resti andando in despuesto una regalo. Potete mandare foto a Mark Anthony, vai a va vincanta. Ma roba che cazzo! Ora, sta con suona per mira. Quando dire ti che? Minta mira andata così, minta mira, minta mira. Happy birthday! Ma siamo qui, prendendo un po'.
cosa. Mi non che mandi a fona otro terano. Mi che mandi a fona già lo gatti. Mamma mia, sali, ma... Sali, per Samuel, con algo di grazie mi chiedassi, papo, basti a un metodo, non promettere se ne sono. Ma c'è bonita, non vi incanta un vagabonderia qui dentro, ma tanto onda e che da fuori qui dentro. Però Samuel, se sei loco, po? Ad altro corso, ora che qua è Elena, no? Se mi viene di confianza, se ne va. Bo, ora qua è Elena, perché viene in dispensa. Mi sta pedendo un gente dispensa. Ah, vota chef, a chi dentro, si madame, che dentro, qui dentro, tutti qua. E sì, leo mai a quel loco, ne? Grazie, mi chiede se cuba di drug. Sì, andiamo da mangiare. Sì, ma se lì? Fa su drug, Samuel. Ad altro costo, ma sì, questo bocco. Ma quando lei sta si playa a capa? Ah, sì, Faustina, ma contro le capa. Ad quando sei andata a premio? Ehi, Faustina, ma lo potresti trovare ora qui? Samuel, mi dai questa bucca, non lo chiamo mia. Ma tra se un proposition va passando avanti, tra un formulario con nome c'è che intorno arriva. Cada un con lo scambio controllato, da tu menica nel computer, ti assevo da chi sta messa di trabocco, da bello, con nel momento. Ah, well, Michon? Guarda, madame della media non ci chiega, bobi se! No! Mi sa pensa, abo, anto, abo, vai di se! Un tavo da sulle di confianza, un tavo da chef! Playa, ti insinco, c'è un florino a premio! Ma tanto si trova, no? Ma tanto avete proposizioni là, ma neanche mia madame, che ne è, quando vado di se, cosa? Stai che la canna trenta! Non so quanto sei ancora fino a papà a viro, però dici da quanto tempo un pacchi a viro? Mi vai con tre a vai di sei abo, perché ti viro con pregismo con placebo. Ando per l'una che tu non devi avere lo stesso salario, non conosce ma da. E ma ne mi mia sacchino, ti traccassi dos luna, tra bau di dos gente, ando copro un salario. No por... Ehi, ma che con tanta si vuega, no? A me chiesa, un tipo con un così, si manda in banda. Ma so, io mi serava il sangue, mi da gana qui, no? Mi un po' planea nada, mi sta come ti tratta, tanto tempo tocca la gozza di mi pensione. Sì, vero. Ai, Samuel, vuoi volare in pompa? E andi a fare pensione per il cantore cattoccia, no? Ah, mi sta chiede? Ah, vuoi che llega pensione? Pensione per llegare, anto bloc bacino. Ehi, guarda, a me sta chiede che l'unica maniera per vivere ricco, no? Da di un suete di canna, un biglietto, un buon numero o vende droga. Ma sono di altra forma, dopo che la trappi io con burri, con tamuela, muri vai. Sì, bene. E se vuoi, vuoi sa che mi t'accorda ora qui? Lo qual che mi vuole avvisare, mi vuole di comì. Posti, cos'ero proprio tra terreno. Ah sì, Michon, ma so vada chi brepla a me, però con terreno sì, proprio tra terreno, vecchio. Di conto, Faustina, e mira che io voto tra bolita snicchi. Cicchito, cicchito, cicchito. Con altro. Come essa mi fa cicchicci che mi scocchia più da cocco da copri. Ai, sei verde. E guerra! Che ha fatto? E ruba tancia chi? Che ha fatto? Te la vuoi fare, madame, trovi? Vicky, mira. 10 florin di 32, 26, 0, numero 18, 18, 19. 10 florin di 32, 26 di serie, numero 18, 18, 27. Fuera! Na qua cantor, Samuel? Ora costa bin. Na pietra plat. Pietra plat? A trope! Non confondemi? Ai no, ai no, ai no. E vediamo un cocchi. E non hanno continuato a comprare numero pietra plat, no, di appena 2 settimane, ma ciò vi piace una gana? No, mi da che a uochi sì, con tutte le plaga con una gana, non posso salire pietra plat e una pietra alta. Però guardi che amita haia, no? Che cosa? Chi tavo le pia a ti? Sì. Ah? Posso turbio che ti ha messo un camminda? A me si è con l'uscio ma cama si intanto suelta, Snecchi. E posso sa chico? Mi ta beia ma signorita di madame per mi se è cosa che a uorchi! Su un caso sicuro e te mi nervioso, nervioso. Già, però con un ente povero, però con suerte mi ta ma già contento più, eh? Vale la pena? Sicuro, sicuro, come va? Ma ne va visto voi non Samuel? Ma nera cosa tira a un dia di mondo che non può sopravvivere. E posso alzare, non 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 posso alzare,
Per di otro bando mi devi sa, messer come sa bene quei cose. Ma se via mi devi sa, signorita Dorothy, no? Signorita Dorothy, comincia a seguire bene d'ora di numero, no? Schivi ma scatta con pende un che a bo, e ora che ne avevi comprato il numero. Sì, Vicky, già stiamo di molto più migliore. Allo? Ah, da signorita madame? Da fossi! Sì, signorita madame, da camminava in cantone? Ah, pa sombra di un palo duro vuoi trovi? Sì, 210 florini di essere il numero 32... 26. 26, sì. No, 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 no. Sì, con ami da 12 era differenti. E ami. Mi già comprende, signorita madame. Ho sotto da 230 mil fiorin, da 60 mil fiorin. Ok, ok. Buon, buon. Ma c'è buon mese. Te ha chiarato. Già la vira nerviosa, nerviosa di capra. Ma va che sta, attacca l'erci, me le hai. Sì, posso mica mani, no, Vicky? Comprone che mi mani. Da costante vita, che ora possiamo la ganan bai. Ma se vuoi preoccupare che adesso un anno, ma se dà la borsa ora del mondo su costa a mezza, sì. E no, e se si tornavo, ti lo so. E però guarda, papiano di dà la borsa ora, no? Ricche chi non ti chiede di gè? E ti che possa anta ieri mai a me, ma sciopi messa a casa, però non andava di questa telefono. Da come sta si si, questa telefono sei da fare da casa? Oh, ma fa uccidere, ma che mo da referire? Ah, ricchi no. Vuota con dostro veloce. Però voto cuore parrimo la paura di baccaia sui bombita. Però guardiamo un rato, Faustina. Ta beatlecon de pacientri chi tanto? Ah, mira che io fichi. Tende po' operare se. Ribaccavo me se ta chicco votassi ribaccaia. Chicco. E Faustina sta abomette me le ribaccaia? Punta. Passo ora meglio a me, come non hai non mi ta usi. Passo chi ora bomba un mese, non ti ingane papi, e vamo qua da vota male. Ehi, Samuel. Te sota viva, e ti muena ca? Ah, perché Faustina polis puebi. Perché ne pensavo un po'? Legna capito da chicchi, legna vacca da grandi, però mica come legna da bomba ma da barco con nevo. E tutto si fa la legna votata. Ma mira che io, Samuel, posso pure pensare chicco come posso anche. Però amico posso andare a mira che, ma vai personalmente da su casa. Niente, ma è e gai pinta di un pipì di? E gai come andrà da su carpinteria. A te mi sei visami con ricco te. Vado come ne? Guarda, tipo di cosa che devo nemmeno consumare. Vado con il dottor Felò, però vado a trarre un po' messo con la placa. A te mi dà ulmi cura perché dentro l'altra voi due scende. No, porra! A te altro cosa. Guarda, prueba totale. Te ainda e non adesso carci dopo. Faustina, ma nel tipo di cosa a sera che non ti interessa, mi sono tappi i miei salari, non ti paga ricchito. Ah, oh, sì! Cosa pensa, snalzo, lo voti in famiglia, ma tu mi libero per tappi un tappi con altre fei. Tende, Faustina, scuccia, scuccia. Guantete, ok, guantete. Atta? Atta, su palabra non mi usa. Ma su palabra non ti aiuta, chi ti interessa, vuoi ricchito, vieni tra la plaga, ma ti ingannasci che cosa, ma sai che mi ti qua, sì, stai vivendo su vita, non ti comincia a come svida, io. Vediamo cosa che fichino, frappo sacco. Ma te la cagli pensavo un coso? Avo, non ti nada di pensavo! Passo po' comporto, c'ho un'altra volta, un po' da bascia po'! Avo chi dormi in bascia po'! Bascia po' chi coscio? A tutto un coso! Tappo di su un po' aiuto a Ricky che da 5 telefoni a Samuele e a me? Ah sì! Mi te mi stava se non posso voler difendere la bomba! Sì! Passo, avo se su falso, tu ne avessi la niente di babbo! Uè, che tu fa passassi a voce! Mi tappo di sacco, mi di nada di pensavo, perché mi te avo in usto! Passo, se tu un rete con Ricky da bomba, tu ne avevi altri fine che ti avo! Però redo falso si da cheda. Ecco, ma credi che la malta è il muro, no? Tende, sciogli. Del Santana che viene di defunto, no? Non ti assi menti redo. E dentro il re sta morto. Da del cantore che viene di entrare, do ciuppa, do saccadoi e dentro dai a redo. A quel mission, un missa preparava coffee di 8 dias. Passo si da Santana, vado in tre
vou digo pai, bateria de bom então vai ver. Agora quem me cava com a salsina? Se tá ideia vou ter de me pôr nem pão de turdia, não? Na candela vi chuvamento, me caso dois cubo com manta queira, vou ter só ei vou ter cada muro me tabisabo. É você a vida bruma tá? Com imensa não me matei, com imensa me matei, brua me queira de engenho, por um tempo me sa, rocei ainda tá pior com brua. Não tá sabendo, me tá vai pintando. Então me demarca um emissão, tá bem? Claro, como lá não vou te marcar. Tienda, tienda me vai ver comprar coffee para mim 800, bela para o ventinho. Vai! Tá raia com você, não me interessa, que já leu esse. Eu tô muito fresco com você. Tu ora amico nem me discutir. Dico nunca vou te avvicinare. Te sono messo reclamato cos? Ah, va cosina. Primi intimi, no, ora te ora è che non vado a avvicinare nada. Vado a primi intimi con te? Mi non sa, mi non sa. Come non sa? Mi non sa! Come c'è ora signorita d'ora ti vi e fino a nervioso, nervioso da vi, per lo quale come cavi sei a telefono ora ti? Ad assicura te penso che ti complotto contro te. Ti voto, però mica me ne essi, non mi sento motivo, tu potrebbe usare tattica di chi, ma altro rende per tranquillizzare, eh? Al contrario, è cosa per accettare a te la mas furioso, ma sotto dos la de un. Ti ha demanda chi convicchia. Sta entra votando tutto mal comprendimento. Da sinate di vita, verda. Botico di una awi. Ma nianco io schienda dal buscovi traishon come danchi. Sinate ele. Net e tur ora di ega trabola. Sempre di così assi. Nunca di tempo. E la vuol vessare a trove. Ando ripa gente lo spunemi coi ciovau tambe. E qui Faustina, non consumi, non consumi. Come che me non consumi, Samuel? Até che corazzo non da lasciata moda o in dia. Guarda qui. Manda la buccia, io non da pure ua, che non sto sopra un caimoto bene, grande. Ma che me hava il bandra. Che muccia, non busca problema che stanco con ti mestieri. Ma niente, Samuel. Dia bom mês a fia 200 florins feita em cano. Te aves, senhorita, da hora que essa, nada. De como? Posso me vencer nenhum coço. Ao busca problema com ele, bater essa mulher? Não, não, não. Paga, prometo. Sim, sim, sim. Aí sim, vou me amante que perta, porque está pagando as peças, não está pagando as peças. Vou preocupar. Vou preocupar. É igual, Faustina, mas era pouco dia, não? Mas Sara, mas já arriba aqui que botar. De como? Hã? Bota a canela que trabalha um lá, andou da casa 3 horas no telefone conversar. Esta que dia sei. Lominta, basta ti. No, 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 va bene, banco che ora è. Bota, mira, cosa mi devi sapere di Samuel? Tanto Faustina, a me non avete nada, no? Per tua amistà di suo carattere, non mi conosce me. Eh? Ma non lavorati. Mi incarabbi sapo? Mi state incarnando a dallo un guanta. Bota, ti dà questa bocca grande che da un guantino non morfia marichi. Lo che è che mi è entrato così è roba, non è che stati niente per tagliare marichi. E se è che mi è? Gagna, Samuel. Sta c'è tante tia, sta canonga grandi. Ma che Faustina è un sapio, io voglio tenere avevo il numero 14. Sta sorgendo da un ghe, anche a guarda lei un uomo fa cassetta che non la signora cometa. Però è uomo, no? Lui mai è uomo. È uomo, tu uomo cassato, divorziare, sì? Divorziare, ma so te che brana in vita, eh? Anche a guarda per te fa vergogna e da questa fece cicchina andava da questa altra e con nunca non so di stima altro. E mi ci parla che popo, uomo. E mi sa un costo. Si fene cicchina che mi discollo e la pega me ne bringa mossa ne pica son giombo. A una grande chi, che non me la gatto contro, pega saia, pega la sua rumbo per misa, su sombra mi strega, io posso botti in cura e aspettabile che sta giombo. Ah, well, yes, però da net nanda che non picchi più, sei tu rende, non ha messo in carpata a pegare una lomba. Però Samuel, mi tappisavo, lo metti in cusinta mira, a te mistura, lo metti in cusinta mira, non masca da che 10 anni, passo mal morto, dai a buon fuletto. Però questo castigo lei è bici con me! Eita, se non fichi ta, vada buon buon, come si chiama? Laghe! Buon tardi! Cosa vai, signora? Buon, una fichi ta! Ehi, vai, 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 signora! Buon, non ti cosco, fichi per oggi, después, se te signora, un posto qui, no? Faustina, è tipico questo qui, ecco perché non si tiene buon controllo. Per rompere tale che è extra. Allora, ti conto che è buono, diventai buona? A mi sta picchinando, signora. Ad assomma di me buona, ta? E tu non cagana? Di me è sto? Ad annati, signora, tenati. Asto blif. This is strange. A strange? Very strange. Che cosa è strange, madame? Si m'ha passato, anzi era da casa, mi è su un coso. Ma sei da basso, no? Mi è su un coso? Sì, sì. Che cosa mi è su un coso, madame? Mi devo investigare cosa che mi ha salito.
Ah, by the way, quem que entra na é cantor número não? Chanela, Leiba, Rubia. Rubia. Três. A ver, você sabe o que tá passa? Bisa não pá, meu nome é Yanko Joske. Ora, meu nome é Tasso, papai cantor, né? Na lá que cana, dobro em cobra, seca, meu nome é cantor. Sim, Rita, dona, dite lá que é cara, dobro, entenda o cantor aqui na... Bem cobra, só sim? Sim, e antes algum pergunte, ora, Ah, pero sim, Rita, dona, dite lá, Mi tá essa ética assim para entregar uma pessoa para sua lagar número. Não, mi tá pouco. Samuel? Mi tampouco. Faustina? Samuela? Ah, vou acompanhar a morada da minha oficina. Então, Samuel, ora vi que bem, você me serige. Ah, tá bom, okay? Senhora, sim. Senhor, eu aqui. Quando está ali, você vai postar privado e hora de trabalho. Ai, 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 cá seguro, não, Faustina, lá, papi, que cozinha, que seguro. Que, mas bisteira, mas não aqui. Mas bisteira, mas não aqui. Está cara reclamando, não, caminha, é mesmo, que coisa se foi regla. Tá bom, pra verdade. Então, você quando você tem, então, você com a senhora, não? Cerca, madame, como é? Cerca, madame. Passou a morar, madame, a reclamar, bisteira, é sordo, assim, seu trabalho bom. Mas só tá pensando em madame para aquele algo extra. Ei, vou dar querer comentar essa coisa, mas já tinha de sospechar coisa, Samuel. Faustina aqui, não? Turcos! Essa é essa que é madame, entende? Turcos! Ei, Joss, perdoname, se me diz, me duda na mesa, porque ainda mexe com madame, Susana. Ei, Vicky, vou dar querer coisa, hein? Samuel, Faustina tem mais controle para madame, se plaga com madame, mesmo. Olha que é um garrol. Me diz seguro que agora me vai lá sobre Miloma, me diz seguro. Ai, ela murmura que não vai vir o cático. Ah, então, Vicky. Ami, a que da que tu la que? A que da que tu la que? Não, eu estou falando. Ami, não por. Ami, não por trata gente com dois caras. É coisa que eu também sai. Me está vivo. Sério, me está vivo. Tá pouco dinho que conversar com a amiga, dinho, não, me está vicele. Ei, mira aqui, ao em dia, não vou por confia em ele. Não, vamos por. Pero se tem dois gente comida, confia de minha vida, tá? É amiga, dinho, ando com abo. Turcos, vou contar pra você, não, me saco, tá? Claro, do guac secreto, me ser que da secreto, sim, ah? Sí. Imaginavo mi sa algo divo, o mi hace algo cubando mi canapa. No. Ah, ta Monica de Linsky mi tanto. Pompa, verdad. ¿Te comprende? E aua, mi sa si abo ta comprendino. Ricky no ha bin trabo. Chi tavo de ber, Faustina, non mi crede? Sì, Skippy e cose, no te de un buchi, clar. Però figa, che mi sa un cosa qui. Non fu rabbia. Zundra, consumir, pisar com gente branca, da discriminar gente preto, para Deus da tinta das. Não, seguro, não é embisado. Turno qual é homem e riba assim, sem pensar mesmo, Samuel, que no seu lugar, você entende? Não é embisado com esta gente branca mesmo que você dirigir. Mas só é hecho a demonstrar que agora gente preto é puesto e poder estar machando o posto. Também não é embisado. Tipo de gente, não, mas nem a Faustina aqui, não? Não está harry com o poder do cara, não está punhalado para ir para a lomba. E não é da pescoço com sangura. Chupica! Tanto tipo de sangura da cenosa, todo tipo de animal na sala machacos, ah? Vamos ter, podemos ter de pastor a preto, uma cor que não tem culpa, não. Tá com o elemental, mas tem com o humanal lá, caramba. A ver, me capisava o elemental. A ver, tá doendo me pebo, sabe, não? Tá suendo, não, eu tenho que vir com o Samuel, bota a cadeira de mais bonita como um bobíssimo, só tá... É mesmo, não tem pra mim, não tem pra mim, Vicky, visão muita coisa aí pra mim, sabe? É, mira, que crânio de morto, esse é um bobíssimo, mas como que ela não tá botando, pá? Ha, é coisa, tá neto, moça. Tá aqui, a mim tá suendo. Tá aqui assim, subela. Vai. Vicky, tá aqui que é coisa aqui, sabe?
queste cocche mi faustina mi sento grande allora, e che da con una ardo dame questa lei no a te no bella non ti è qua non è questo bacca rimanete ne obite mi manca Ehi, vedi, guarda quanto ti è che a metà vai. No, a metà vai. Ma so, a chi ti ha chiuso le figlie con la terza guerra mondiale, capo? Ehi, pensavo, ma neanche io stesso, non mi sta mai strempando nunca l'altra volta. Dico io. Ma se da mai una di intervista e tu cagane premio, Antonio, mi chiede, ma mi tende che la devo entrare. No, e dire che Samuel mi parte na un uomo, no? Che aveva sempre subito dei mondi e la sali promene per comprare un numero e la gara di 12 da bimbi in comprare mezza bimbi, no? Weba fuori per neanche te. E Vicky lo sta colpire per dare, va bene? Ma come che mendi, no? Un gente educato, civilizzato, messa finché offendi. Claro, no, perché guarda, mi che mendi, ma gana mi numero, pa gana mi sala che vai in casa. A vuoi bonsai di con, no? No, di con io. Passò ta signora so che iba un ganache di 40.000 florin pa dia, no, sacando tu premio, po. Anto, è quello da comprare su un florin, dos florin, tres florin, cinque florin di numero, afma? Tu sei mentre che era bestia maratra e tu lomba. E mio figlio mostra, è bene, no? E la crema c'è lei che vede. Faustina prenda vai, vada su un po' borsere, e lugar per sempre vai. Faustina, sto prendendo cubo? Sì, madame. Aha. Ma che da Sì, a su un po' borsere, e lugar per sempre vai. Bon? Bon. Signorita Dora, finite che ti accompagnami? Ablim? Signorita Dora, finite che ti accompagnami? Assolutamente tu no. Da roba tale che extra. Quindi gli abiti si raccantano tanto. Da chi sei qui? Fichi commissario si cospa a me? Stavo mi ti mestiere. Sì, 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 sì. E non lo sali, mi ti mestiere urgentemente. Sì, posso mi dire un problema a chi? Ando tavo soprio da me. Bon, preoccupavo. Ora mi llega cerca bo, mi ti esplicavo turcoschico botin quasi. Sì, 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 sì. Guarda, un coso che botin con garantisamita, botin che era tranquillo. Que era tranquilosa, me te explicava outra coisa detalhadamente. Bom? Ok. Aí, oi, oi, me te vi. Ah, bocinta com ele! Ei, sim, amor, mas nem me devia estar usando. Jasmine, ai, vim com a minha mãe. Ah, ai, mãe, ai, ai, né, cara. Eu que ele nunca vai notar a chance, hã? Tempo mestre mais responsável para o trabalho, sim. Mas de pronto, isso não é com o índio da senhora de uma cabeça. Está bom mestre, não é, Tchela? Tu se não sou. Ande que a mim, postina para salvar-me, ando a pisar nada mais com o meu nome na droga. Obviamente, pisar o Rambo, ai, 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 pisar o Vicky Feco, Vicky com Samuel. Ah, mas não sabe. É de Nancho. Pero o próximo que pisar, não vemos que o Joel não é para o trabalho, só vai de prova para mim. É, pelo menos o postina é bom, sua. É, mas há quanto mais que despertar-me do picô, brother? É de algo. Tá bom, chá. Ah. Uá, que bom, chá. Não. Então vai, Guião. Ah, Vicky, quando vai negócio, meu pedido? Kiko. Ai, não. Fui, ó. Ele me dá cá, Rambo. Ah, ei. Ah, Rambo. Ei, bota quando? Esse quando sábado que o drama me beca, né? Ah, vou olhar. Como que vem no worry, ó? Ei, tentou assim, mamãe, fiava 5 chão florina. Anda bom, que paga beca um pouco. Que era o papi boboca, Ricky, vou escoar. Ricky, what? Ko sabe que tu pagar o Beto, ha? E não acho que me digo rápido, não me sabe agora que eu tenho pagar o Beto, aquele que sai, sua. Ei, não dá rápido, me digo, não é rápido, não. Você se me quer quitar, assim é que não vou sobrar. Esta se sobrar. Toma, é meio que botar. Me vai vir? Ai, lógico. Ah, eu falei que não vai tarde, né? Ei, sua, ainda. Jo, ei, me liga aí, Rambo. É que aí que eu ir logo esse caminho, então vai entregar a Yabi. Passa se che muncia, vai tre po', tu mi ma scimbi bene. Ok, ok. Come sa, il rumista, tu vuoi in chest, dai un barile. No, sbagli. Rampo, rampo!
Alle noci, San Nicolás, Rambo! Mi diciamo, alle noci, San Nicolás! Neanche sui poco mesi, come bene loco. Gli spinaci sono vissuti, mi diciamo, e sono come alle noci, mi diciamo, che delle chiedo. Ma che ne scocci mi mamma? Scocci mi mamma! Chi chiama te? Mio ma che scocci mi mamma? Vuoi quanto mi? In capo, dentro, in capo, dentro, in capo, no, ma tu vai a nove sei, non è che c'è, sì, come trovo, no? Sì, tu vado, sì, Rambo, mi non che ho pensato che dopo sono conversazione mi dà scuccia voi, no? No, da tu vale. Sì, anto, ma te ne ricchi da mi sa perché ti ha un po' si vai a sì? Anto che ti aveva posto un muccia. A voi muccia che ne aveva posto metà femmes o tapavo? William! Alla che ne è tu amo? Alla fuia! Dopo poi che si vive con un muccia per il verbo. Ballo Rambo! Ai sì! Sì, sì! Rambo da fare quella so! Se cane può asciare, Claro? Mi scopo poi il domingo da papà. Sì, sì, no? Se tu hai una cosa che ti ho visto 4 ore per dia. Però la famiglia, la famiglia mi può battere con lei, mi diciamo. E chi? E mi fai che mi veniva per tabacco che scadò. Ma solo preto? Sì. Ti aiuta, no? No, no, no. Ma non è capito, no? Aspetta che sei domingo, ta? E arma, come ti cane, mi dico che tu hai che la cane scopi solo, mi salvo. Se poi mi chiedo, William? Dobbiamo andare a casa, sì, cabeza arriva, un macchio che passa via molto, no? Un macchio che mi sa, e mi umile, e si è mania. Rambo, mi sa che lo come aveva fatto, non fai di montare, so arrivo, tanto, e poi come l'altro, ah, io ho più mas mio. Ricky te itarra? Cosa? Te tarra di tarra di tu con me? Well, guarda, ma questo è che non è lo che mi chiede più bravo, no? Allora cosa che mi fai mi tuda, no? E se chi così, no? E molto che Ricky beva cosce da favo, sicuro sta per me. Che me vuoi, o non te chiedeme, no? Francamente mi sa, no. Atra! Che me, levo mai che voglio te chiedere. Rambo, non potevi muovere. No, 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 sei simile, sì, non capisco. Sorry, mi pisa con Rambo, non potevi muovere. Claro che non potevi, però non è su un corri che veniva con spesi. E bisogna che io un sacco, mi non vede che. Bon? Mi sa che vado sul mio amico, che vado a buscare nel rischio di tu sorti con spesi. Però hai, Rambo, mi dai un po' un po', Rambo. No, tipo di cosa che mi non ti mette dei mesi, mi non ti mette. E noi mi stavamo, ma mi rendo un altro. $50 a uova, vedete? Sì. E se non pedi per aria, non mi dico bello. E se mio papà non vuole che ti pagare perché da chiedere quello qua con aria, ti pensa con aria, sai che passa. Rambo, qua, la non fa per fermo. Vuoi sentire buon? Vuoi sentire con un consenso limpio, mi dai? Vuoi sa come da demi lugar, dopo non ti sincero più? Guarda, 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 show. Testa nel leo, costante di permettere. Mi ti chiedo quindi con un cane nell'aria. A tu si ricchi da se hai un mezzo, che cambi da questo altro, eh? Tu hai un grande ricchitante, non cambi da questo costante. Vuoi anche le botte rassolti? Però non è a voi, lo potete sapere, io c'ho un buon. Che è la pizza? A me pizza? No, a me ti pizza. A me pizza. Ai, Rambo. Ehi, Rambo, va. L'uomo non fai pizza, non è net, net, nada. Che sei da miedo? Che davo tranquillo, se l'uomo non fai pizza, ricchi, nada. Mi sa che ti vado su un mio amico, no, che ti ha cambiato il corso. Mi sa che tua amistad è più tempo con Saltini. Più tempo? Tu tempo è dopo chi? Ah, ma è il gioia, per 6 mesi lo vedo, ma mi sa che ti vado a farmi nada. Mi sa che chi, William? Ganiamo un corso quando te la tende? Mi sa che salvo se vuoi sarà, amo. E sei da buon amico, mira chi che da back, no, te finale. Bom, bom, bom. Ma ne è feito un buon propaganda per essere che ti fa, allora, tempo di sei, no, Rambo? Tempo romana, no, ma ne vota stima ricchi, ma ne è un buon amico, no? No? Allora, tempo romana, ma ti... un vota stima ma tanto che ora. Sindra!
Nos une quando vamos ver. Nos prete igual. Aham. Algo bonita. Como lo bom aí, se vou único rumão ué. Vou ser prete igual o outro ganhador isso homem. Esse aí nunca. Tô com uma minha cabeça super meia escapa. Yeah. Eu tive essa mira. Mas nem me entende, só não me sabe, não, mas nem me tique aqui, não, então vou subir, mas eu não plantei isso, tu sabe. Aqui, não, ei, muito melhor. Ei, pátria. Ele que me entende, não se vai, mas eu plantei, tu sabe. Tem que dar com grova, tá, se dançar, mas não pode subir. Tem a primeira mano, eu tô morrendo, vou cuidar. Abri? Tem a primeira mano, eu tô morrendo, vou cuidar. Ok, yes. Ei, não me querem ir com o vó. Vá, vá, crambo. Imaginavo o Ricky tá sendo mesmo um confume. Hã? O tá doendo ele? Uami, Rambo, uami. Hã? Então, uá, não uami como por uma. Se não uami foi de ponto de vista, uami também. Tá certo, não é que eu tenho o ar que me dá. Ou não? Sim, mas eu vou só fascinar imediatamente. Ai, Rambo. E se você foi quem, se o... Lo me... Não é bobo nome, não é nenhum caminho. Da vez se não tá quedando tranquilo, vai ter, né? Confia em mim. E mira aqui, Mara por rende por da maneira a mim não com raiz de palo. Passou raiz com raiz com Mara. Passou não, secreto não da queda de rabo a gente ter, ha! Rambo, quando nenhum bom alma vou sacar o que não conversar, vai ter, né? Confia em mim, vai ter, né? Aí se contando, bom? Ah, ok, ok, ok. Sim. Assim, ele ia se promer, Riki. Riki, Riki. Que cocava, não? Riki, tu me deixa de lá. Ah, tá permesso também com o curso hoje, vai ter, né? E vai Kiko! É coisa dos cumba, não? Quando mesmo da tua tarde com a torre no serviço que tem, tá comendo e tem companhia pra pegar moeda. Até lá me bichava, não, não, também dá nada de moeda, pouco. Eu tô muito mais bonita do que os pais de moeda. Que quino! Pra quem é tanto, Rambo? Xadira. Xadira? Sim, é da minha trabalhita. É da trabalhadora, é da tua vestida da praia. Ai, não, Rambo. E tu ouvi tempo com ele? Com o Laga. Sim, a Dorita e a Pascoal, que ele é bichada, mas não. Chico, sponsor com que caralho? Ai, não, invita a bichar o Rick que não conhecem, amigo, sabe? Rick, que tá aí, roba 5 euros de minha cara. Me tem que ganhar onde ela saca 50 dólares para criar o mês hoje. Vem aqui, William. Vá, não tem confiança. Vá, para bom. Vem, consegui lá, consegui lá, dos dois, bom? Sim. Ok, bom. Agora tem que pagar para também na Santa Cruz para o boeta, não? Ai, Rambo, não precisa me confundir. Não está gostando mesmo de ter ido a caixa com o chinota de Dondra, né? Agora sim. Agora está ótimo, é flétrica. Agora o problema é que me baixa bom, não? Vou só de corim que dá estura quando a gente dá aqui. Ah? Eu sou, essa é muito boa, não? Eu adoro aqui, não? Tudo tem que ser bom. Eu vou passar de cu. Eu sou dólar que não põe nenhum contraendo contra a sua caixa com China, os coitados que tem na fornada para ele, não está ali que sou. Ai, é meu cobrão. Vou comandar. Sim, sim. Ah, então, a outra está bem. A minha? A outra está bem. Ai, não, amor, ainda tem mais. Você está rápido, por aí que tem uma fleta que chega dólar de caixa e fornada. Como? Sim. Eu sou prédio com uma flecha e não fechei o florinho para a luna. Ali que tem a coisa para trechar o florinho suco. Flecha, vou fazer o que que está aí? Agora, amor, vou explicar-me na greca que está com dia. Passou me que meu nome me sento sem falta de trechar o florinho para a luna. Vá, vira aqui. Ali que não. Eu tenho uma flecha com ele, não está ele. Fui. Agora, conta bom. Se vi que eu tenho uma flecha e não 50 florinhos mesmo. Sim. Tem 10 dias. É, um ende. Sim, sim, já sim. Tem 500 florins. Como né? Tem 20 dias e tem 1000 reais. Se é 200 para dia, está pior ainda. Você está sacando 601, puta, bota 300 florins, então quer dar com bosta, certo? O que está mentindo que está sendo com tudo e outro sobrar, está aí que está sobre? É bom, é mais capricidade de São Nicolás, está brisca. Ai, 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 você não é riquequino. Mira aqui, Rambo. E por que me compreender com outro nangue? Eu tenho na hora, não? Com o rique da Yuri é flete, está aí com o imenso, não? Por que me sabe que eu botar aí na tua dia? É varta, homem. Achá! William, mira aqui. Pum, tá tique! Você quanto é no nível lugar que tem canabai para eu ir para o bobo com espinache? Hã? Sei, Vera.
Ti può ascoltare, mi dà in duda, no? Mi dà in duda, mi dà senti che ti uccia, lo sa? Però mi dà niente qui, niente cosa, ma sa cerca, Rambo. E Rambo, a un'altra cosa, no? Pa voi io ne flea di gei, no? Da se che mi tengo vai, se che gei mes? Sì, è mes. E te llega se acabó, e te tu me sei, tu nate llave, anto llega na hora tu me su llave bea. E te llave sabe, 4 horas este, 4 horas, hom, hom, e te parapa tu me su llave bea. 4 con 2, tu nipe sei 4, me vim 4 horas, hom, hom. Quere ne? Ok. Eramo, danke po buon informazione, va bene? Mia. Danke po buon confide mi. Ma te guardi di sangue che cosa che li viene nel 2, mia. Sicuro, Rambo, e te. Mi dà un bravo, ni un palabra. Ok, ma te ne puoi non me lo dà. Guarda, buon vieni. Ricchi, ricchi. Non conosce Winnie. Te pensavo, buon carra lo che da nome. Ne quegli asciusi che vuole carri cucina una vergüenza. Winnie, vedi che ti vuole una vergüenza. Tieni, brother. Tieni, brother. Va bene? Sì, no, va che mi trovo un po' troppo. Mi trovo una metà pasta, tu mi apri, da un remo apri nella casa, devi dire come sora. No, non c'è problema. No, mi dico questa straxi, però. Mi devi dire, non c'è problema, non c'è problema. Ma come sa, mi sa che sempre vado a pagare. Oh, allora, dammi un palo di 5 minuti. Ok, so, presto. Ma tu mi ribecami, non lo vedi? Che nunca vedo, mi dice, sì. Ma nel ramo da sul camion con e da giù la camera qui, le tieni in tempo che ti solo occupato in camera la calabra. Sa quanto gli uomini mi piacciono le camere qui. Bam, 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 regia, se li abbiamo pintati. Basta, la camera. Pensiamo. Ah, avete duro. Van, toro, van. O toro, che ma? Vinto, ma. Toro, che ma? Vinto, ma. Dica boia! Sì, ti metti. Oh, toch nel tempo! Ma ne rambo visa! Hold, hold e fatti! A ver, a uovo da bei haia! Drenda numa! Oh! Dispensami, ciò! Ma che era te, cavaliere, come io ero? No, è maniera baicava. La baicava? Sì, sì. Però è la che aveva mi signora? Sì, sicuro, no? Allora, è la paga maniera? Claro, no? Ah, mi tu ma sei andato a entrare la chiave, signora? A volte mi sono rumo per poco, mi ero 4 ore, mi dico, no, ero da cagliere, non mi si che striga qui. Sì, no? Mi ma sento poi io, non ho chiamato, non da oppi. Allora, non preoccupava, te ne vengono? Posso provare a vogliare. A domani, su Iaco. Preparavo, va bene? Ma so, uovo santa lo vai con il frigo, lo vedi? Hoppi bom, Ricky! Hoppi bom! Ah, bueno, che lo pensa? Vieni, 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 non dammi fatto mi Ricky, dammi primo! Vieni, dammi primo! Ricky, mi sta da casa, vieni! Tremendo! Hoppi bom! Con che cosci? Pure un flat, 50 florin per 4 ore. Da male, off top. William, che cosa sale a seguire, eh? Pissami. Tene, mio amore. Se me laga un hand di pure flat qui per me, no? It's for me to know. For you to find out. Anzi, abbiamo un cosa che ricchi. È l'unico cosa che da nostro dopo ora sta, no? Di gole ma ne va un numero. Bon? Avevo mira con chiquito e pirabarani qui da, no? Non scada un casi malo, ando a cavarmi in balde in moto. Che casi malo, mia? Mi dico, mia? Ai, tu, mia, fai, mi vendo il comfort di mia, ancora? Mia, tu puoi con casa, ma ti auto, auto, tu puoi fare vincere, tu puoi fare, mi devi rompere un pacchino, ma ti dico che devi trovare, mia. Lo sa? Ecco
la fatica di che razón. Però a me te pisa ya de vez en cuando me pasa un cambio. Ay no, niña, fui. ¿Cambio con qué? ¿Pase Kiko? Niña, como no es suficiente nada. Ando cuadro con cuadro de la de cara de Dios. Pero para que te fiel a la boca santo para siempre. A felicidad. Ay, ay, ay. ¿Cómo te mira tanto nerviosa si eres Kiko? No te mira bien, sin vergüenza tanto. Tiene Luci, perché mi contava una storia? Vigna, mica sa, ma sa, l'escola passa il tempo che avevo non domenica per bere. Ah. Ando venendo back di quello che mi capivi sami, bueno. Come ti accorda come un relante cari di Dios? A me l'uvida. A caso abba l'uvida? Ah? Mi to mira, verdad? A uovo, perché mi pensavo di come la gava? Ma so mica meno, ricchi d'una metà, non c'è si proprio. Chico! Vigna! Non potremmo dire il loco di pochi di te! Sì? Andiamo a fare il loco di no? E ti ho piccolati! Quanto che eravamo a fare il loco di te? Dopo ti vengono come muoio messa di te? Ah, come ti stavo! La pensi, come? Perché non mi stavo per te? E messa vai! Quando come ne è messa vai? Andiamo! Vigna! Abbo! Ma che era da male lo votare? Lo gatta puta da male lo! Sì! Quando la mi sali, mi vai bene, mi cagliando con altro ombra che dice. Vigna, mi rapazio come va a frio, no? Mi vai frio, mi becca! Ehi, basta, Ricky! Basta! Ma canta te ne vuoi insulto, no? Anto la gamba mi sa un po', no? Ma con buona informazione, no? Come sta contento, vai, mi sta sfiellando, va bene? Sin vergogna? Vuoi stare con? Ma sono mito un muoio di principio. Mi cara chiquito, no? Sta o mi dia con sé. Ma buon Martin, ah? Buon Martin, quanto clave la batti? Qua sei? Qua sei, non mi incontra! Ah, mi mette mi sabato qua? Tristo, mano, tristo! Mi mette tenere per bocca di altro ende, curì che ti incasta, Yuri. Curì che ti muè a fo. Oh, mi che meno, è muè che bottino a fo, no? Può mettere tenere segreto per me. Passo sempre te baisaita sa di casa, per casa nunca non ti incu, non ti mag di sa di e baisaita. Però è costo bottare Yuri qui. Ah, è fletta qui! Cosa che ero messa a tenere segreto per poco casare qui? Non ti vergogna? Che mi sapevo così? Mi sei, non ti cai, papà! Anto non mi incontravi con i chiesi! Anto un po' si capisava. Va nenga di baseball back a ore, no? Vabbè, mille cose nelle bambine a luce, no? Cicchito, cicchito, o baseball back! Anto ora mi sale qui che te, no, Ricky? Ora mi sale qui che te, no? Mira pa' cosinha, anto fa, vuoi fare poco là! Ma comprendemi? Posso ora poi cacca, ma un buon spesver tu. Cristo, mano. Cristo, mi calacuna da pari ganza, pa ganza, pari poista, pa poista, pari patu. Tu ti vuoi chiedere un gente, un gente, pari di gente, pa gente, maniera mi metti un trato a snegite che vuoi, chi? Perché non è la cosa. Tu, ma, non parla io ora, va bene, tu, ma, a te va un coccino di avi. Tu, un po' subito avvisavo. Mira pure voi che casa, no? Voglia un team plus per vostro equipo. Tende bon! Un team plus! Ma se si Ricky ha un simple team, Ricky a drive. Bon? Mira, mira, mira! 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 Mãe, mãe, não caca aqui, ó. Alô? Ei, Rambo, tá me rindo? Sim. Problema, problema, que são problema. Não me prenda, não. Uinha! Como passar? Birinha, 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 sua! Tem água aqui dentro, sua! A água aqui dentro? A mão bem aqui, sua! Ei, aguanta, aguanta, aguanta! Como tá? Ó, como vou caçar?
En toen mijn jabe zei kinderen dat wat dat ding, te droomen wat daar. Hé, wat een keer is in de nazi Rambo? Ah, met de schoenen met de binnen. Je had toch van neer, wat is de droom die ik droom het ook? En toch was ik een moeske. Moeske. Hé, moeske, tellen dat God erom hier reflecteert op een ambi. Hé, zo, hé, kom met de stoep met de schoenen, hè? Wat ik jullie zien, ik heb op elkaar rekening droom ik die deur wat erom op je heen. En doe je nou zo langer in de rekening met Abu? Oké, Abu, zes je maar, dat ik een simpele zeg wat erin vlak. Wil je zeggen dat ik wat erom? Al wat die laatste wees, kwaad in mijn spes. Wil je het op een deel, kwaad? Rambo, je probleem is dan, geen voor de PPC, kon ze niet gezegd. En Rico, wat zou ik moeten doen? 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 Wat zou Rigi, olha que ela pisar, não tu cara aqui, não me liga mal pessoa. Não trabalho, nada. Eu vou celular, nada. Lavarica, o que você vai ter? Ei, Rama, me salva se quer dizer. Não, o único que pode pisar, vai para mim não vai espetar aqui, plano aqui. Eu sou se me espetar, me toque, não. Eu não quero que o nome de cara aqui nesse lugar. A pessoa não vai dizer que ela espetar, me toque. Ai, não. Rolando, como mesmo pensa que o Winnie vai querer que você vai lá com o bom amigo Caim? Você vai lá com o Ricky Caim para poder defender ele? Ai não. É certo, é verdade, Ricky. Mas não vai dizer que você também não é problema. Eu sinto a via passada, mas vou bombar, entendeu, né? Que dia é? Vou tocar a via passada, via tubo de machichina aí. A pensar que acabou, a via de anerete. Um rato, sina. Tá bom mesmo, você vai tomar de anerete, três dias depois. Vou tocar, né? Sim. Vou tocar, tá, meu como é pensado, Ricky. Watubu nagi bo, so tubu nagi tende umasha kurashi mo. Tubu nagi dumay kaya jam pashi no bina pashi ko bokos bende, matu bini sabo desfres ko naat tapin. Abariki, awo matu bini sabo, tende matu watubu si mga pasano ante kera pati bini kusoba awo matu bini loke awo matu bini sabo jam, tende. Lalo mai siya, to sino tamigo, lalo mai sino tamira, tende. Makera ta kos na tino mayama papiyo dami. Legato um burico, bobo, lolo, besta. Ricky, vai chamar um burico, bobo, lolo, besta. Ok. Mas cada burico tem uma fecha, entende? Dia, vai achar chute em boca, chute em arma nesse lugar, entende? É só porque sempre o papai é sábio da boita, me pensa que me tem guarda, sabe? Rambo, um cosme de bizarro. Deus parece um cabelo bizarro, me de bizarro. Ei, me liguei. Se nunca é gente que não atende entierro de gente, outro gente me põe a atender esse entierro me devisar. Ei, dois B me põe vai morto bem mosquito. Um B de caminho com minha linha. E B freezer, outro B anda com ele freezer, não passa três santanas me devisar. Ei, ligue, como sobe para ver violência, sua? Para com o mano, minha grande Deus, também, só não mata, tá picar. Tava com a vida, estou. Logo quando vai suar quando ele chega a casa, pedi perdão, eu sei como vai. Pedi perdão na quê? Nesse mês que quando minha linha chega de agora. Quatro, sei quem que me chegou, a mim, a quem está aqui. Quatro, me sacava. Logo que a vida vai suar, está com o ué, gulho manda pau. Gulho manda pau. É isso lá, ei, marque minha palavra, mano. Anque pra carne baca, não? Você paga 10 diferentes preços. Então carne cabrito um só, me dê minha saca fosse daqui. Ah, pai, não diga que cara que abriu o carro e baga tinha bebê assunto aqui. Me explica, Miguel. Foi carne vaca, não vou sacar. Lomito, steak, solomo, long ribs, stobá, etc, etc. Então, tudo de um preço diferente. Mas carne que abriu, se tu um carne, um preço aqui. E vai dentro tudo de preço que o baga tinha, não? Aí, em um dia, Ricky também saca a foto, quase a preço que a companhia aqui. Agora, meu amigo, bom? Considerava o brado como carne cabrito, não. Oi? Você não comprei o carne com carne. Ai, não. Ah, você é meu amigo, Rambo. É. Ei, ninguém pensa um peixe. Estava bem visto, Guilherme. Estava salgada. Ok, vá. Ah, moral. Ei, você trabalha, me dá para ir, me dê-la, me faça tua manhã. Vai. Prometo para os pais, não é? Dá-me tu nada, um conselho para o brado. Lindo. Bom amigo, brado. Quando me levar aqui, eu... Já. Trata no papo também se limpe e clama nele de jeito. Se não ainda tu tava sempre toco. Sim. Ah, ué, brother, não tem problema, tô. Vai, brother. Como é que me devisar, brother? Vamos. Ei, brother. Que saco. Vai, bom, brother. Deus, pai, eu sou um problema. Vamos. Negócio.
Oh, shit. Si el hombre sale fo, vos tú sigues trayendo normal con nuestra plata. Pero si él no sale fo así, no vos portan eso. Vos sanca también te da altera. ¡Más! Na minha opinião, ou na minha forma de me recorrer, que não era para si com nossa mensagem um problema. Para mim, não. Avisava que era um problema, Vicky. Se a ave, a minha alvo atenção, ando você ele. Tô? Ando ele ser um problema. Não para a mim, não para a mim. Que me ande com, nem ande com me tingane, vai ter snack aqui de lá, também com um patete, ou um juice, para um chinês, um chocolate, um coisa, me importa? Sim, por exemplo, com a audição de Faustina. Ah, claro. E tu non mi dici ciò ora mi lo tengo. O pone almeno una altura. Ma non sia etica? Ah no! Però non sei orito Dorothy. Ti salivai con un. Ah, se vuoi, mi ti vengo in becco. A tu non mi puoi dire, rispondermi con il ciambon dammi. Ma da claro, così. Ah, ma tu proprio con il ciambon, come ti fai vacco come reaction lotta con il ciambon. Ma da troppo sa come trovi Vicky? Sì, ciò. Passo bella un saparo mentre stando candela, un saparo mentre stando bella un cavichino. Ando bella perché metto quella lena la candela che mi sta capotando. E se non cosa che posso non ti rispettare mai? Você não me deve parar aqui nada, você aspecta bom me dá? Senhor Dorothy, você me quer virar? Leu, senhorita? Aham, despeçando. Senhorita Dorothy, você me quer virar? Ai, Faustina, para virar esse Kiko. Tá vendo um disco chorando ayer entre Ana e Cuba, não? Caminha para o saco, bom, não tem razão, é que era tarde nos dois. A outra Kiko, temos que botar um trador, botar bombom. Tá, puesto a poner o câmbio, aumento de salário, a poner o cinto, que posso de um grado mais alto. Ai, tem deixão. Se você quer, você segue bula, mané, Superman de live. Pero, Xelo, não vou fazer isso, né, que você manda. Tá na terra, que a minha mita aqui mesmo, não vou te incubar. Minha frau Vicky, acaso não tem conversação com Vicky tocando ninguém, aumento de salário para ninguém render? Até sei, velho. Pensa-me, senhora. Hable? Senhorita. Aham. Mas, lúbida, é verdade, não? Com a Faustina, que mesmo que ela vai vir aqui, entrou aqui, não? Com, ela terá trabalho de dois gente, DJ e Ricky, pero esta cobra solamente un salario, no por machadu como Faustina. Aguanta, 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 chuma. Mi ha vintrave, no? Mi nome lo sia nuende. Aveva no into mi nome de mo stampata para nada, ok? Anto además, mi no pide nuende, tra mi trabo pa mi tampoco. Right? Tendemo cosa que no Faustina, acompañame inmediatamente de mi oficina. Am tene shona dor ko ave egana dor bi no mitu ko handle exact e so na un ora libro vo sam in sa kusa da bai asori pro automaticamente so na ka tra ora mas lapsi no señora am dico señorita am si ta keda am ok bo fo sam dor davo ai no e quante señorita da ka kumita kantami Senhorita Mata Mata. Sì. Ma Vicky, ah? Come che chi Faustina da me la di signora Sina? Ma tu dammi da gare per me, ma il cane mi fa mi cani, botta chi è per chiere. Sì, vero. E sarà bombo, ma lui deve contro madame che garantia mi tiene a uovo. Per sopra male ampio, Faustina che viene in gami turco. Fai turallo. Ma sa ora è in turcia anche tu, boh? Sì. Enrique. Ma che passavo io? Però va dentro, ma non stavo mai in serio, che passavo? Nada no, nada no. Come nada, Ricky? Voi mettete in davanti a guardare come entra, ah, voi come lo tengo in mente? Noi in capo di noi qua davanti. Sì, mica so, non preoccupavo con me, right? Problema personale mi ti. E mira che io, vai come un altro ente che conoscevo cabeça boba, te ne chiami conoscevo bombom. Dissa che uno che sta mal contento botar con noi, perché se non si busca potrei ci temporare a botar male. Ando, e sei da segundo? Asso, ah, ma io amavo, però non è questo telefono. Ah, tá, a mim também é uma diferente via, mas sim o resultado. Mas quando me gato doctor, não lhe vou na sua lesa, não. Você doce, mas que guaque, já você não seguir comentando, mano. Henrique, que como que eu não consegui comentar? Samuel, não tem cara atrás de mim, mas agora que me trouxe uma trampa, né? Já teria posto em mim delante. Esta para mim não cai na caída. Eu sou uma querida amiga com amiga, me tem a meu lado, por sempre me para confiar em você. Ricky, vai dar uma rata. Kiko, bota beza com o aqui. Me te quer até aqui amanhã com o Kiko. Não. Bota em com a Clara, é tosse aqui pra mim, sabe? Aqui eu tô usando. Ah, tá, me dá, me quer tá? Mas eu não sou de loma com o pali pique, não tô por nada. Olha aqui, seu amor. Assume, tem um
con l'uomo con palipiti, no? La base di un battito con palipiti. E ora con bastante papia, no? Bastante con guacro, ron, lo metto con tan bla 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 pa loco. Se non ti passa niente sul assunto con Ricky da Malo, con Ricky da Paipini a San Nicolà. Te dimmi cosa che Ricky da che abita cosa in? Cioè non ti passa, non ti passa più che piove, non ti passa più prezzo, non ti passa più con i compagni. E dopo metti il carpato a scandere il volume. E Ricky, guarda. E cosa che vuoi che bimbi sami? Con Ami, con Samuel, a papà di babuta, che abbiamo visto le cose io? No, non worry, non worry. Ehi, no, vanta. Tieni, scuccia. Ragazzi, mi spiegavo un coso, no? Di tanto lavoro che mi tengo quasi di officina qui in Amicas, no? Tengo ora non ho sobrato chance né tempo per mi dare un bagno per mi subire in cama. E ho mi notte in tempo, né bombita per mi cano qua chi apro, né altro è andato assi, tampoco. E lì che teniamo conto che no? E su un cavallo che andiamo, io mandavo per notte, no? Vai mi seguo, ora vai a capogna, no, non sta vai a capogna. Ma Vicky, a volte non sei in grado, non sta vai. Ma sta comprendendo, Samuel? Tanto problema che era da guerra che Ricky sta a te. Amita, me riesce, non mi cocchi. E cosco, ma te sto usando il nostro budget, no? Também cosco, iada, non c'è chance con me. E Samuel, quando ancora poco di, amico Faustino, stava da pleita, chi era, no? E mui, alla razza, con questi, sì, mi sta difendendo, questa mia ombra, sta, ma vi siete, non sta con il mio assunto, e costa una chitarra, sono da con il mio salario, sono da pagare chi sto. Sì, Vicky, mi sta corda. Te e la Grey contestavo che sì, lo vota per scoscola, vota lo vita con otro, le da che ti fa mia. Esattamente. Sì, ta sledi, assine di. Yes. Assine l'hai visto portando? Adesso sei Vicky, non sta per la barra. Il problema che cose posso, mi senti in cunesse, non è un cosa qui. Ta, e cose a passare in officina qui, no? Con Aue, amico Faustina, come Tom e Jerry con altra chitena. E non mi pensavo, mi ti mi dudano a me sta, a me punta, e a ben gagnavo, riva amico Samuel, ora il rumore non comincia a correre chitena, e me scheda fri. Sta su assì, e ta sì. Un momento, assì non posso in orisavo? Allora, mira, tenete. Chiama Faustina, poi madame su cantorno, la ghiacciale, chi fona, vi acclara le cose che mi dilante posso mettere in testigo, a passare male chi. Ma vi chi quando raggi. Ah, mi sta gaglia, poi non è nulla di patrieta, però un bambino c'è chi dì. Dimmi se non ha gaglia, to? Sì, però. Vabbè, mi dici, avevi mento ormai intrega mi carci doctor, no? Ora mai io che Faustina pure. Ricky! Danke, Gios, patrieta, mi carci doctor. Ja, Vicky, chi sono guarda per fare con l'omba? Ta sine il farsante, mi sapevo? Vabbè, sì, è farsante, me lo sa. Però un cosa mi può visto per sempre. L'unico collega che passava a mettere in casa. E per me che la passa, stava tutta... un giamars. Sì, un giamars. A Miami. Là è Rambo. E gai c'è chi che ti crea di bevare. Insomma, insieme, mi stava dentro, te ne pito, ti faccio fuori. Rea che beva, Ricky, ti faccio dire, ci passa qua. Anda ieri a te trovi. Ma te mi ricordi pendevo non come ti pensavo di Jackie? Ehi, mi ricordi, se ti gagna Faustino, ti gagna, poi botta andosso. A parami, hoppi male con lui. Però, cosa mi ti pensavo sa? E cosa che posso stare alla gassà? No? Tu mi togli un ponte un po' d'ora di Dorothy, no? E cosa mi nota tu me? Chico! Mi nota tu me! E poi pendevo una chi ti cava? Ah, uè! Vicky, guarda, no! Quando tu metti, se la un po' grosso, grande con la guarda andorata. No, le cose che le te. Tendiamo cosa che Samuel. Miedo botin pa Faustina, spantavo capè e la gamma spiegava un coso. Ta dentro un uomo sua famiglia spanta para con un tomba, ma te ne accanti mi viene, te ne dreccio ma mi rapare. Se però dico, l'occhio che mi ha invitato quella volta con chef, il dono di trabò un'antà. Ai Samuel, scusiamo un rato chi no? Carnetto ci vato, no? Che con un'antà rei. Ora le ho subi mondi, ma te corre più, io tu porroco da ciò che ha. Ma ti dà, Vicky, guarda, Vicky! Ai, chi. Un picchiano? Ma non si è etica? Ma non mi sono un regno? Dispensami, signorita Dorothy. Però se mi dico che è gas, awe, mi tabai. Per ora mi cabe acclarare certo assunto, no? Questa bomba, signorita Dorothy, tambe realizza. Con chi sta passando, Anton? Faustina, attende. A un ragazzo non è babissa come ti preposta a Cuba, trovi. Vota caro, ti dico? Sì, claro. Ok, bom. Bota corda di con, ah, amico, bota il play, tacco, altro con nostro, tappa con altro che dena. Posso andare proprio con altro? No, sì, mi devo gustare. Ah, well, ok, la gamma ricordavo. Bota corda di poco tempo, non è bella cassa a che dena. Ora come stare di libero, buon po' ragna, passo a gente da gagna, ma lo strobabu. Anto ora come avvisavo, poi se notavo assunto, bella gamma sa come mi difendere, la maneta mi romper, e ta? Anto, guardami, gamma quella che mi da gaia? Abbastanza, ehi, con l'occhio, ma che da babbo Kate?
la cambia con Samuel e la Rasaku, ricca chi da un buon chupador di signorita Dora di petasse costa anche tassi. Che no? Ricca chupa, che? A voi signorita Dorothy, si ricchi ta chupa signorita Dora di me se non sta nessuno, se sta pensando. Tendevo una cosa che no? Faustina? Accompagnami immediatamente alla mia officina. E fiori d'oggi, guardate se questo basciamente bautino si basciava un poco. Ah, poi Samuel. Se sei messo da me, sì, claro. Mi dà che la bascia strana come che la babu Kate. Ah, mi si uccide la babu Kate. Io volevo da papire a voi, che rida amica che ti viene di Homburg. Lascia giù. Anto, ma che era emissato perché vado a ciflare ora chi? Che? Ah, come? Da babico bravo e 200 rin come a fiaco nei cani, signorita madame. No, no. Tordì come sanzi? Avessi, a se vuoi gomes? Anto, ah, vo, avvimmi sami, con dia come non mi llega a trovare lat, e ta mi llega lat, e adesso ne va per casa 3 ore nel telefono, anto, e mi sei nada, posso conoscere su mes, anto, conoscere su cara. Samuelo, Samuelo, no, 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 a well tende amo un costa che bostan. Assum de carcas, assum de tela, você de boutique of focus. Pa sombra, a word não se vai atender onde o chupamento. Pa sombra, o resto de minha costilha, não dava pra sobe delegado nem. Pero não há sabedoria na essum com não tem valor em suco. Manteca. Sim, muito dor a ti. Mij te sentim angesproken. Angst? Wat is het even angesproken? En wel mij ook bekompanjaar mij, maar we kunnen het even uitgesproken. Aino. Hé, hier aquí. Hende no está gringa viva mi de mi cara aquí. Aquí. Aino, ik hoor dat ik me zal laag. Hé, wie te va? Wat mi de mi cara? Cerra boca, cerra boca, cerra boca, cerra boca. Pompa, verdad, no? En mi tapis labu. Rende bibo, tá sendo bibo batendo na oficina que tá yeti! Ai, não, Vicky! Ah, me tá sentindo me angustroca! É culpa de encoragem, você, não? Vou ver se sentindo dois angustrocas! Sente bibo que botar? Daqui a dica é não, hã? Se sente bibo, tá botar assim na mala, no demônio, não beber, tá fechando a areia que vai ter em cima. Não, chão, vou dar uma chabrua! Sente vivo tu mata, mas chapou mesmo. Você te ajudava a curar, mas tu tosco tá bom, Pablo. Pero ora me confia, sente vivo de massa, é tá bom, Pablo. A ver, tá pra ser renda vivo também, tá sente vivo. Mas que tá turgui. A ver, sim. Tá bom, Pablo. Tá bom, Pablo. Tchá. Ei, Eduardo, tu como chorou? Tá aqui depois a um cantor? Sim, sim. Se você passa não com a magana, o número foi hier, não? Então, quando vai para cobrar, não digo que me tem que vir um cantor, isso é assim que você não. Então, aqui não é melhor vir para cobrar, passei a ti. Vai, brother, você sabe o que é, magana, minha placa é hier, mas vim para cobrar, não digo que me vim cobrar aqui, tá? Magana, placa é hier. Pero é maneira que esse cara está para ser me conhecer. Certo, certo, me mês. Nada anda para o Uribe mundo aqui. Bom, você quer me dizer um pouco, não? Cuidado, né? Que me chama que vai. Bom, você que tá passando, não é? Não é que me manda o número aí, então vai para cobrar na visão que me tem que vir ao cantor. Mas que me dá para cima de uma mensagem, você que quem me tem que pagar isso, até quem tem que pagar a minha placa. Não, não! Não! Não precisa ver que eu tava pagando a tua recém. Vá, escuta, dê uma coisa. Dá uma coisa, papi. Dá uma coisa, papi. Papi, papi, papi. Vou pegar você assim, menino. Não preocupa, meu soro me deu, meu manager, meu chefe, pavo. Corda como tem que pedir para ter despensa. Me pede despensa, a bem bem. Eu como que vou alisar esse menino, pedir o seu, para o que eu não ia dizer, ou ele me sabe que tem que fazer chefe também. Você tem que ir com o pai, mas você sinta reto no ar. Back, Noriba, é pergunta que me dá cena com o baú aí, não? Sim, agora, escutar um negócio aqui, não? Não é que você não sabe, sabe?
Quando mi sono chiesto se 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 mi sono Meneer, sorry. Botin amistad con je persona nan kuta pende numba? No. Ene mi konse no. Dia ku bagara numba, no? Seka tempo abe kumpra numba. E mo chiki no tomu cha diki si minute ha. E desu nite de un ki na mandre chi si no. Ta ta leiva ta sinde na, no? Ta leiva ta sinde na? Pero tene ki vai de wino ma. Pa ki komi mi se tentando spike shomba na basanda mi sen. Ha? Pa ki ko? Pero meneer ambagana 60 mil heldu. Tá aqui, mas tu vai esquecer, hein? Tem aqui, esse não é um bom assunto. Não me placa, não me vai. Ah, Demande quem? Polícia! Ei, ei, essa é a comissão. Não avisa a polícia. Menino, olha, tá Faustina em caminho, velho. Fico! Faustina em caminho, velho. Faustina! O seu amigo, você que eu bom homem na casa. O senhor me liga, deve me tocar naquele momento, vacilar, me quitar, não, me pedir para naquele dia. Ela pensa que a mim, visão me ameaça, como se vira, amiga da Numba, também com o bebê. Guarda, ela explica a mim, o homem tem que contestar, tu pergunta com você. E mi tava tassa e cosa aqui. E mo è aqui? Bom, porque vi è desgraziato, sin vergonha, tutto costa. Dio, danke, batene, che mi tava castigando, che l'era turpavo. Yes! Sali, mo qua, sali! Venere, post. No, ma non mi come che sempa. E a chi nana? Signora, please, mi ta pedi, mo, se perché è ma polis, mi no, signora, non è ma polis, non che mi bida, ma io mi tem problema con polis, signora. Temo é que ele é uma menina que é assim que a minha decoque, senhor. Ganha! Até aí, com todo mundo ganha. Ganha, puta ganha. Como você me ganha? Sim. Como você saiu do lado, mexeu pra mim, eu consegui jogar. Pico! Eita, desgraciado! Mira aqui, senhora. Senhora, nunca me vi de Miami com problema com ele, senhora. Nunca me foi com inuende. Tá toca, me toca, senhora, toca, mas lá. Tem que se quitar. É, senhorita Dorothy, tá com a alta, homem da papa. Faustina. Faustina. A minha madrecha se me consegue, Faustina. Não, senhora. A minha de confiança se me consegue, Faustina. Vamos me lembrar sempre que não vou outro cúmplice. Senhorita, não volta. Ora mi tirava con cosa contesta. A domani si sono non c'è un buon come se tra mi plan. Guardate che mi è una amica me se tra i plan. Ma c'è di cubo. Signora, che per la signora. Che dio. Per la signora. Dank je, Lobo mira,
Shucks. Ah, senhorita Dorothy, um momento, não vai ainda, não vai ainda. Mas gosto, senhorita Dorothy, com muito amor. Muito bom, senhorita Dorothy. Pero não sabia, não? Ora eu vou parar na cabeça e organizar o show, não? Eu vou dizer sim, um é algo, sim. Pero nunca, não sim, é uma arma mortal, uma arma principal. Não para egoísta. Pero hecho aí que demonstrar, não? Com gente por compar com o meu escoço. É bem, danke Deus, senhorita Dorothy, um sim é que outro um táctico estava da polícia. Passou lá para a senhorita Dorothy. Não vai ver trocando lá, não, né? Me vai, posso ser lugar para... Sim, senhorita Dorothy, não que a senhorita vai e sinto da minha palavra de condolência. Ando com o pensamento, o senhorita Dora de estar para a placa do boloma, a poner o verde profissionalmente, de maneira bobi, botar para quebrar. Esta forma de a senhorita Dora de pendeu, tá pendeu. Pendeu! Não, brother, vamos nem ver parar, não, para os tocar, não, porque assim pegou, mano. Aí sim, homem, não, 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 well, then aqui, brother. Eu moro aí em Mami na casa. Em Mami na casa, precisa me cometer um trabalho, um job, não é? Ora, ele vem se comer para me bater aqui naquele lugar, eu moro cometer fraude, só. Brother, eu tô dando dois números, ó. Porque eu moro com 60 mil euros, eu moro com 60 mil euros, eu moro com 60 mil euros, então, ele mami, então, para mim, explicar-me, para mim, acho que você está a mim com o meu número, então, ele explicar-me detalhadamente como eu vou contestar toda a pergunta que eu não quero assim, só. Você que me demora que falha? Camina, eu não preciso me colocar, eu me meti com a polícia, só. Então, ele é bom para mim, só. Vamos lá, chinelo não vai dar, mas é que chinelo? Chinelo? Chinelo, só. Quem vai botar com o risco de baixar para chinelo, brother? Vá, chinelo, qual? Para onde nós vamos tocar? Quando será o saído? 25 euros? Quem? Como é chinelo? Vamos lá, não, não, chinelo, só. Eu sou de um e de um de duas cenas que eu meti em dia. Também, eu não tenho chinelo. Eu sou diretor e eu não quero. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, não se quer se vai tocar. Então será 25 euros. 25 menos 25 dá zero. Papai é a banda para 200. Bom, não é? 200 menos 200 dá zero. A o zero com zero dá zero. Como é que você para saco para cangreu? Mas repora vai bom também. Repora vai bom. A o cielo vai bom. Lo banamos com? Bom, já. Mostra o ar que me começa, brother. Uá, brother, bota vai ser algo com 15, mano. Uá, só. Ora, vai ser rano. Tá bom, o que tem para o ar? Então, ora, botar aí, tem? Ah, vou ter que parar o ar de bocou e pulo, botando. Vá, brother, lá explicar para você. Ainda não tem que querer tomar você de chambão, brother. Vá, só, ora, botar na cepa para o coço, outra hora, botar bem de chonar para ter coisa. Eu acho que eu já me dou. Ora, botar na cepa, perdeu, não só. Aí, riba um dia, vou meter realizar, botar stop, tá? Pero ora, botar bem de chonar para estar assim, botar na cepa, viva, morre, essa derana era o pendeu. Não, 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 colebra não está onde a peça não está, tem um lenga na sua ponta das pedras em doce. Um bando está lá viajando e convencendo, e outro bando está traicionando. Então você vai se mudar, vai traicionar. Ai, mira que ambo. Se bom amigo não está para querer participar desse assunto aqui, eu me serviço a mim. Não, pera já. Me empolho da querer avisar a mim sim, que eu costumo sou desse, sou desse, Nick, sorry. Ei, colebra, colebra, botanço. Ei, bota, invito uma anaconda, mano. Vá, colebra não, olha que eu come, não. Eu tenho que fazer um bando para sentir muito não, para largar com o mundo. Vou dar uma vez com. Interdia, vou ter que ir com o cara assim, aqui, arriba, convencer, durante.
Agora tem alguma hora, não? Que cara grande de beta cansa. Ai, suave. A torre cansa, não? Porque não vai ser do banda, não? Pessoal, se cá. Ela é miserável. Para que branco me flure para a casa, botar, não? Então, quando está peito de beijar, não? Ela quer dar mais bonita com o cara, coração e consciência. Tá vendo? Então, pode me ser nada, só? Brother, já não sei o que falta por sua. Olha! Já não sei o que falta por sua. É só ele que quer dar assistir onde é bom. Já não sei o que falta por sua. Só, qual é a coisa de Deus, sua? Você é o brother, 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 você é Ei, bro, não vai legal, bro. Trai meu menino aqui com criança, bro. Não, não, mais, bro. Não, mais, bro. Não, mais, não vai legal, bro. Cansado. Não, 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 Eu vou fazer um pouco de tempo. Tem gente correta e positiva também. Já, já, vou tirar som, sabe? Ei, me diga, vinha a bisame, não? Ricky, você sabe como perdonava? Você vai aceitar ou vai estar robês? Ei, um dia pouco piano com o homem da era som, sabe agora? Está hora de aceitar ou estava a robês? Que me hora de aceitar quem tira som? Seguro, seguro. Well, well, eu vou explicar, não? Tá quanto tá é pouco piano com gente muito razão. Ei, Wanda, pouco piano, maioria piano tem razão. Ha! Agora, né? Agora, daí me dá uma coisa aqui. Faustina se tá foi de maioria. Tipo de rede na maneira Faustina aqui, não? Eu tenho quase uma maneira, agora eu vou mirar burico da vida. Agora burico da vida, agora burico da vida, tem cor, tá orelha tem isso. Agora está sempre, eu tenho quase, agora eu vou mirar a postura da vida. Isso, a orelha, a cor, olha que tem. Ei, Samuel, ei. Samuel, da maneira que eu mirava, postura da vida. Ele quer ir para cor, 30 para o alto. Está, vai entrando, ninguém promete. Res. Guarda, vai lá com a postura, então. Agora, Ricky. Não com motor de burrico, a W7 30. Com motor de Peppa Pito.
sta volve comete e messo un paio a trove. Non sta volve papi e si cerca di un durante sua ausenza. Però Vicky, non è che non sta papi a trove? Perché non sta siendo un to? E guarda, non si va a cominciare a realizzare, no? Che ora non ha si malo con un a papi a malo di un non potremmo essere un parte mai chiamoso di buon mese. Avel ban stop e cose che a ora e fa sempre. Avel sorry, Anto. Ma Vicky, ah, buon papi a non arriva gente? Sì, però depende di Kiko. Sì, depende di Kiko nata. Ma papi a capo. No. Non è verdade. Non è verdade, Vicky, mi da buono, mi sapo. Depende di Kiko. Se non mi sapo, no? Tem hora para o papo ir com gente, não? Mas não vale a pena mulher que essa pessoa mesmo. Mas tem hora para falta de coragem, para falta de confrontação. Tem hora para o papo ir com gente para malo, para sobossar que coisa com uma visa de jeito e chega a ser que a gente está via via. Então tem hora para o papo ir com gente para falsidade. Então tem um caso aqui, ah, porque Samuel está papiando para falso, é stop com ele. Achara bom mesmo. Entende, Xenão? Eu estou apanhando agora aqui reunião com o Fundação, não? Você faz assim, um favor, libera para mim, sur cantor de número, avisar para mim, para não ver, mas com 5 florins de número. Acabei de dar 5 florins de número, só está vendo? Sim, até o próximo aviso, senhor. Ah, não? Ah, não, mas o vídeo é verdade, é coisa que nossa palavra, não? Como nosso caraco, né, senhorita? Dora de a busca, uma pessoa que acaba pagando buraco de Faustina. Buraco de Faustina? Faustina, seu buraco tá abrindo? Entende, amor? Me queimando, não? Ou outra pessoa para reemplaçar Faustina. Ah, reemplaçar? Daqui a pouco. Mi hai un rende per il lugar di Faustina. Però ora che vado a buscare un rende per reemplazare un buon lugar. Ami? Per chi massi? Non hai nada? Al contrario, desde oggi adelante avrò tutto ma il posto di Faustina. Asso! Sì! Però ora che in un buon luogo mi chiedono di porre un cimo da trappo, non si chiama Shadira. Ah, è su una... sì. Ricky, lo capo? Ricky? Ti come capo, Ricky? Nada, nada, signori. O nada? Un biondo duro con quella maniera fuori a fermo. Ahora bueno, Enrique, la cabeza me estaba con cosas que no dan que yo da bien ta cuevo, que da nada otro. Anyway, mi te vai. Por favor, vos han ver, es que ando en mi mano a avisar a mi mamá. No está como te llama inmediatamente. Ok. Cuando me ven ver, te voy a mostrar a ver sobre la instrucción. Ok, si te voy a decir, te voy a decir. Ey, ay, Vicky. Ora madame è qui, no? Cosa contrava e battale extra, va bene? Alcio! Samuel Bozzano, bontà cambia. E là mi spiegavo un po'. Senta, ho più importante ciò. Però se è una cosa più importante della vita. Pami, ora che lo che è ho più importante, se non sono in officina che turdia, no? De un ambiente armonioso, tuci con confianza in una pace con l'altro. Ho più importante che ben trabalho, ben gana, ho più importante tra disgustare. Tra disgustata nada, tra con la... Ricky, se gostasse lo che tu Vicky che avevi se vuoi, no? Da cooperare con me e ora, no? Quanto assine, in che mente è donna, offerta, mostra, bastante, donna di lavoro, che tiene positivo per il mondo che ainda. Come ne? Otra cosa. Ma comprende che è molto meglio dire che è tra a chi viene.
Mi dico confortabile. Guarda, buon chi va prima in te, vieni a bocca sa. Se vuoi fare, no? Ah, mi te remordi, anto mi te legavo, senti sei. Se sei buon. Samuel! Bossi, nota bossi, buono, nota buono. Bonta carne, bonta pisca. Guarda, se monta di acordo con un ende, no? Ho avuto mal contento con il vicino. Papi con espliche, però non in maniera tranquilla, sì, no? Pa, perché mi hanno detto che non compro nemmeno con l'altro. Ma sono hobby via, no? Ora potrebbe dipendere la ragione, anche se tiene, dipendendo la ragione, no? Aggressivamente potrebbe avere la ragione. Altra cosa, non rechazare buon mes nunca per stare di accordo con altro ente. Ci si può essere altro ente aiutato. De caso, non è avuto con Faustina. Tipo di ente, non è una cosa che non è. De misa, non è. Tiene pie Cristo, saliamo fuoco e rabbia diavolo dentro. Non è buono con tu rende, non sei in accordo. Non sei. Guru, non sei. Ah, buono. Vicky? Duxene, Nete, Big Abo tá um exemplo para tua mente e curva não que ame tá controlar. Outra positivo, siga assim não. Só me está seguro. O se você siga assim não, na juízo final, porta me está dando a abrir para você. Não era certo será me pastor de ter um dia ventana. Ma non è andata a pensare, ma non ci mangia, ma ci chiama demonio. Qua. Cosa no? Vado un amico, hoppi dolore di cabeza. Amico, ti ho consenso, io vado un amico, hoppi trovo. A occhi vado a darsi, e non c'è un amico, va bene, si che c'è, non vado a fare bise, con la traizione. Almeno, vado a fare missa, vado a confessare, vado a ficcare. Perché mi hanno detto, amico, perché da tranquillo. Apo de legami que da xuxa se quere morder as nem. Essa se botou em mim. Decidi pra cá, mas só botou em mim bastante tempo sem botar um minuto. Ramo, opa, porque cai cá. Vai que tá me coi, disse na bom outro bolão. Tu vai trabalhar, cabe trabalhar, ok? Disse. Disse. Ligue. Tigo, Ramo. Tá, ela não vai. Rambo, chi che passa? Bisè. Ah, la che vuole. Rambo, ehi, vuoi scuola che trovi? Ehi, bottinco bisè, cos'è buono? Guardi, mi sono costo, no? E qua che sta a bastire. Mi sono costo, bottinco bisè, sta bottinco per bagno, sta bottinco bisè, guardi. Rambo, vuoi scuola che? No, è lì che mi trova per cui después. Buon, buon. Almeno se vuoi stima, vuoi mezzo, mi tamme scappo. Trovo, va. Ah, mi senti mais orgulhoso no com a consciência. Mi te senti mais contento com a nombrar-me como consciência. E como? Mas sou uma viva positivo, uma viva bom. Agora, e com as práticas? Não importa, não? De mi chef, te imponer, não toma nenhum rende com a nota confia bem servicio. A dopo c'è tempo ne non confia nessun gente che botin ben servizio. La stata poco anda bon. Ma so guarda, è ora, no? Ti mostra che vuoi desconfiare, vuoi viva con gente. A dopo di vita, vuoi mettere viva con gente, vuoi mettere ti gente rondò, vuoi gente per aiutare, vuoi gente confianza. Ma so guarda, se vuoi non ti gente di confianza, vuoi gente viva con gente per aiutare dentro cose, di vita, ora vuoi essere morto, seis te ajudavo, três cada brana do pacolão, você está aqui, não está? Então, ainda não está, mas que queda, digo, que queda na vida, não está contente, não com você, não. Aba, confia. Iba, positivo. Como consciente, me te quer, tu rende, lo tem mim. Não é uma vista consciência igual a duas coisas. Uno que está a espil e outro é de duas coisas que está igual na consciência
da impotência. Bota sinti ou bota impotente. Mesmo coisa com ora boa atitude, tá malu, bota sinti ou bota consciente. Tá remorde? As nem também ora bota impotente, bota sinti ou bota impotente. Tem que sala aqui, não? Quem pode sami que não, não tem amigo da consciência? É um que não tem consciência, isso é o seu dedo. Bonita. Tá passando, maneira, tu ainda tem consciência. Pero não. Mi sa seguro que tengo están aquí tengo no tengo consciencia. Y mientras tú me enamas mal, están que no tiene que no están en dede, mientras tú me enamas mal lo pasó, nada es nada impotente que ni en dede no puedo irse. Tu sabes que tu patrón es tu patrón, tu patrón es la patria.